Wih, kenapa jadi berantem sih? Udahlah, Asli mau tidur. Eh, tunggu dulu nih. Lu lihat nih apa yang Nyak buatin buat lu. Nih, besok nih Nyak fotokopi yang banyak ya. Nyak sebarin deh tuh ke seluruh kampung. Aduh, Nyak. Ngapain sih harus bikin gituan segala? Asli kan malu. Ah, bodo amat dah. Pokoknya biar semua kampung tuh tahu kalau anak Nyak tuh calon artis. Aduh, Be. Kasih taunya dong, Be. Asli kan malu. Waalaikumsalam. Widih, widih. Oh, jago kagak? Ya, yang bener aja sih, ini Nyak. Dul, engkong dulu nih waktu muda punya grup band, tahu nggak lo? Nih, baju engkong dulu waktu show nih. Engkong jadi vokalisnya, Kong? Kagak, megang recekan. Ah, ini mah sama aja kayak goreng lambai. Agak apa-apa deh, Dul. Yang penting engkong lo ini ngerti nada yang mana yang pales, yang mana yang kagak. Iya deh, Nyak. Dul nurut aja sama Nyak Mangkong. Dul lapar nih, Nyak. Ayo makan dulu ya. Bener juga sih, Be, kata si Dul. Kalau perut kita lapar, suara yang keluar kagak akan bener. Makan dulu ah. Ya elah, gue udah begaya begini, pakai ditinggal makan lagi. Terlalu. Udah, Sri? Mulai besok, Asri izin agak telat pulang sekolahnya ya, Be. Ada pelajaran tambahan ya? Ya, enggak sih, Be. Cuma Asri mau latihan nyanyi sama Dul sama Betawi di rumahnya Betawi. Memang harus latihan terus-menerus ya. Bagus sih teruskan. Tapi kalau Babe boleh jujur, Babe sih maunya kamu itu jadi seorang politikus gitu loh. Keren itu. Nyuruh si Asri jadi politikus. Mending ya, lu jadi artis aja. Kalau jadi artis, bisa jadi politikus. Lu suruh main politikus. Aduh, Nyak. Wih, kenapa jadi berantem sih? Udahlah, Asli mau tidur. Eh, tunggu dulu nih. Lu lihat nih apa yang Nyak buatin buat lu. Nih, besok nih Nyak fotokopi yang banyak ya. Nyak sebarin deh tuh ke seluruh kampung. Aduh, Nyak. Ngapain sih harus bikin gituan segala? Asli kan malu. Ah, bodo amat dah. Pokoknya biar semua kampung tuh tahu kalau anak Nyak tuh calon artis. Aduh, Be. Kasih taunya dong, Be. Asli kan malu. Maksudnya tuh, ya kamu itu betul loh. Biar kamu itu dikenal, didoain sama masyarakat sekitar. Anggap aja ini kamu belajar suatu hari kamu jadi anggota legislatif. Babe sama aja. Yaudah deh, terserah. Itu anak ya. Cynthia, aku udah daftar audisi nyanyi loh. Nanti kamu dukung aku ya. Oh gitu. Iya, aku juga pasti dukung kamu kok. Pokoknya doa aku, semoga yang terbaik yang menang dan bisa ngebanggain sekolah kita juga. Pasti aku tuh yang terbaik. Ngomong-ngomong, kalung kamu bagus banget. Iya ini kalung warisan keluarga aku. Oh, kamu jadi makin cantik aja. Iya, Bos. Oh ya, aku bagusan pakai baju yang mana nih? Yang ini, yang ini, yang ini apa yang ini? Yang mana ya? Bos, kalau menurut aku, Bos, yang biru saja, Bos. Cocok dengan badan kau, Bos. Badan bulat. Nah, terus ini. Hehehe. Itu udah dijawab sama Bara. Hari ini kebagian jadwal piket. Duluan ya. Ya elah, lu kan, Bar. Pakai komentar juga. Kan gue lagi nanya sama Cynthia. Maaf, Bos. Bos, tunggu ya. Anak-anak, Ibu minta perhatian sebentar ya. Buat kalian yang sudah mendaftarkan untuk mengikuti audisi, Ibu minta kalian mempersiapkan diri. Iya. Oke? Karena minggu ini sekolahan kita akan memilih yang terbaik di antara kalian semua. Ah, Bu, gimana kalau sambil kita nunggu bel pulang, si dulu nyanyi, Bu? Boleh, itu ide yang bagus. Boleh, boleh. Ayo, coba dulu. Kicir. Udah tenang, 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 tenang. Kalian nggak boleh kayak gitu dong. Dul, kamu belajar lagi yang benar ya. Halo anak-anak. Halo Om. Emangnya Om jago nyanyi ya? Dulu Om jago nyanyi. Kalian mau tahu nggak lagu Om? Mau Om. Bener? Kayak gini lagunya Om. Enggak Om. Sama sekali nggak tahu? Enggak. Tahu, banyak kali. Oke, kita latihan vokal. Siap? Nah, gitu. Lagi. 3, 4. Kamu oke, John. Kamu oke, John. 1, 2, 3, 4. John, kamu jangan kasar, John. Nah, gini, gini, gini. Udah nggak apa-apa kan? Nggak apa-apa dulu ya. Oke, latihan lagi. Ternyata latihan nyanyi susah juga ya. Ya, namanya juga usaha. Gak ada yang gak capek dong. Ngomong, kamu punya makannya juga ya? Dan bener aja kamu. Berarti bener dong apa katanya. Gue bakalan jadi artis. Terus ada yang manggil nama gue dah. Ayo dong, Dul, cepetan. Tuh kan, ada yang manggil nama gue. Kamu ngayal apa sih? Ada deh. Nyak, ini kok lauknya cuma kangkung doang, Nyak? Dul, mulai sekarang Nyak harus perhatiin makanan lu. Lu kagak boleh makan makanan yang berminyak. Supaya suara lu bagus. Nyanyi doang nyiksa sih. Ya emang begitu. Kamar gue rame. Kenapa ya? Kayak pasar aja. Nyak! Nyak! Kenapa kamar gue kayak begitu? Itu posternya beli dari Nyai si Asri. Katanya biar lo terinspirasi. Ya elah, sampai sebegitunya. Udah ikutin aja. Oh iya, katanya engkong lo hari ini tugasnya engkong lo ngajarin lo nyanyi. Jadi lo gak usah latihan sama si Betawi ya. Iya dah, Nyak. Anak gue subhanallah banget dah. Dul, sebenarnya latihan nyanyi itu nggak jauh beda sama orang latihan silat. Harus ada pemanasan terlebih dahulu. Oke? Nyanyi itu berhubungan dengan pernapasan. Ngerti? Tapi gimana caranya kok? Lu ikutin arahan engkong, ya? Nah, sekarang tatap mata ke depan, konsentrasi, tarik napas lewat hidung, tahan, lepasin. Lo habis makan pete? Ingkong, sembarang aja. Siapa makan pete lagi? Engkong. Sorry. Kita ulangin. Tarik napas, tahan, lepasin. Tarik lagi.